Куинь-витьёс куспын ӟырдыт вераськон азьланьтӥське, ми эскериськом суй-пыд юскиськон вакытэ кыдатон мылкыдъёс сярысь. Но эм удысын тодонъёсмы сыӵегес, соин ик ми сюлмысьтымы студиямы куноятимы психологез Ольга Глуховаез. Ӟечбуресь, Ольга Алексеевна. Ӟечбуресь, Светаос. Туннэ тӥ одно милемлы юрттыны кулэ валаны, мар со стресс но кызьы отысь потыны шуыса. Ну, быгатӥ ке, юртто. Ну, ала улон быдэс стресс вакыт но, нуналмысь олокыӵе но стрессъёс, трамвайысен, троллейбусысен кутскыса, уж дурад уд вуиськы на, стресс басьтӥськод. Ну, нырысь пусъёно дыр зэмзэ но, мар со стресс. Тани тӥ туннэ ми доры лыктӥды, куное ведь пукиськоды, куноослэн пукон вылазы, тӥ понна со стресс-а? Но мон ӧй вала на ай, но тани шӧдӥсько ини, тӥ сыӵе юанъёс муресь сётоды, мынам стресс одно ик луоз шуыса. Соин ик ачим шуко, аслым шуко: «Оля, Оля, ваньмыз умой, туж умой, кыӵе чебер нылъёс тани татын пуко, тон но чебер, тон но быгатод». Вот, но вот стресс со зэмзэ но пӧртэм адямиос понна пӧртэм учыр, сыӵе марым кылдытэ, ӧрысьтыз поттыны быгатэ друг адямиез. Но мон малпасько озьы, ваньмыз со стресс ӧвӧл дыр, мазэ асьмеос стресс шуиськом та улонын, о ведь? Куке стресс ини со, со ведь и мугор но висьыны кутске, лулсэрет но, сюлэм но висьыны кутске, и асьмелэн тӥясько кусыпъёсмы. Кусыпъёсмы тӥни мукет адямиосын, кусыпъёсыд аслэныд ачид. Соин ик вот куке ваньмыз со вань, со сыӵе комплекс ини стресс. Нош куке асьмелэн тӥни настроениемы ӧвӧл, о ведь, ужаме уг поты, ну, посудаез миськеме уг поты, со стресс ӧвӧл на, яке мыным кин ке уг кельшы, со но стресс ӧвӧл. Кин ке лек куаретӥз, мукет сямен вазиз. Со мыным уг яра, уг кельшы, мон но быгатӥсько лек вазиськыны, о ведь, мыным пальпото ке, мон но пальпотӥсько, но куке тӥни со стрессъёс трос ини луо, вить стресс вал, ну, конечно, нош тани шуиськом, о ведь, пытьы кельто, и со пытьыос кылё асьме пушкын. Вот со тӥни люкасько, и со стресс луоз, конечно. Маин ке тани кышкытлыкен на, шуом, шуг-секытэн на пумиськиськом ке, пӧсь васькыса кошки шуиськом, со стресс-а? Со, мон шуысал, сыӵе физической стресс, о ведь, мугорлы со стресс. Но куке тӥни йырвизьмы туж умой ужа, куке со быгатэ ужаны, со сразу кыӵе ке но программа шедьтэ, мар карыны. Нош куке асьмеос тӥни зэмо стрессын ини, асьмелэн йырвизьмы уг тоды, кыӵе ке но сбой компьютерын луэ, о ведь, и со уг тоды, мар карыны, мар карыны, мон ӧй вал на ай та ситуациын, мар карыны, уг но валаськы. Вот адями, мон малпасько, стресслы дасяськыны но быгатэ дыр. Дышетыны со адямиосты кулэ. Нош дышемын асьмеос ӧвӧл ке, конечно, асьмелы потэ ини стресс гинэ ӧвӧл, мынам пе ини депрессия. Куд-ог адямиос шуо, о ведь, валатэк. Нош али туж трос мон кылӥсько: «Мон в шоке, мон в шоке». Умой ке но, я в шоке. Урод ке но, мон в шоке. Котьмар мед луоз, вань калык та Ижевскын шокын ветлэ. Ну, асьтэос кызьы потӥськоды сыӵе югдур кылдэ ке, куке, ну, кылдылэ дыр котькудмылэн та улонын. Конечно, со кылдылэ. Стресс выллем. Кызьы кулэ потыны, о. Стресстэк одно ик уд улы, уд быгаты стресстэк улыны. О ведь, кыӵе ке но необитаемый острове шедёд но, одно ик отын стресс луоз тынад. Но мон кызьы потӥсько, мар карыны. Мон шоканы кутскисько, потому что со единственной дыр система, кудзэ мон киям возьыны быгатӥсько, ну, любой адями. О ведь, тӥ адӟиды дыр, куке тӥни кышкаськод яке мар ке, озьы тӥни шоканы кутскиськод, соин ик ӵем но, а кин ке шокамысь но дугдэ ини. Мынам но сыӵе. Вот мон шоканы кутскисько, ну, умой-а, правильно-а шуод. Мургес. Ну, юромо, асьтэды шокатӥськоды. Ещё кыӵе ке но кыл вераны кулэ на ай. Ну, кин ке психологъёс шуо, одӥг пе шуо, ну, тӥни вдох-выдох но. Кыӵе ке кыл одӥг. Яке мон но. Шокчид, одӥгзэ верад, шокчид, кыкетӥзэ верад. Одӥг кылэз. И сое, ну, 2 минут ке но лэсьтоно. Обязательно. Ну, но мон одӥг-кык гинэ шуыны кулэ ӧвӧл дыр, зэмзэ но. Но мон тани одӥг кылэз верано. Мон шедьтӥ аслым кыл, мыным туж кельше кыл Оля. Мон шуко: Оля, Оля, куке Ольга шуиськод ке, со кыӵе ке но лэчытгес, искать, о ведь, но Оля со Ольга ӧвӧл ни ук. Соин ик яке ву, со кылэз шедьтӥсько. Пинал адямидэ пушкысьтыд поттӥськод но нунъяськод кадь ведь луэ. Вот. туж зэмос. Но собере тӥни кидэ одно ик миськоно, ву вань на Ижевскын но, элькунамы но, котькытын, может, даже лымыен но кидэ тӥни озьы. Сыӵе посода ведь. Миськиськод, о. Учыре сюрид ке, а? Асьмеос ведь вуысь потэмын но, о ведь. Тӥни кӧня толэзь ми улӥм мумылэн пушказ вуын. Соин ик ваньмыз, ма вуын вань умоез, асьмелэн тӥни йырвизьмы тодэ, вала, и вулы со туж шумпотэ. Соин ик, ну, пыласькыны дыр ӧвӧл, инты ӧвӧл, но ву вань, кидэс миське, ымнырдэс миське. Но мон малпасько, соин ик Жириновский тӥни вуэн палька адямиослэн ымныразы. Стрессэ кош шораз кисьтӥз. Со туж кыӵе ке но антистрессовой адями, соин ик со тодэ, мае лэсьтэ. Но тани шуо, стресс пе адямилэсь улонзэ вакчиятэ, и тросгес пе стрессъёс ке, клеткаос куло, нош, кызьы тодӥськом, висёнъёс куло. Висёнъёс лякисько. Нош клеткаос уг ни улӟо ук. Тӥ, видимо, туж умоесь книгаосты лыдӟиллям, со туж умой. Но тани исследование шуо, кудӥз шуэ, уз ни берытске тӥляд клеткаосты, нервной клеткаосты, кудъёсыз, шуо, берытскозы, но асьмеос ведь ум малпаське, куке мон шеди стрессэ, мон уг малпаськы ни, ой, Господи, ой, Инмаре, кыӵе, кӧня клеткаос тани быро. Калориосты сямен уг лыдӟиське, ой, ведь кӧня клеткамы вань на, кӧня. Серекъяса тани али вераськом со сярысь, но куке тон стрессын, уд но пальпотӥськы, уд но серекъяськы, о, ведь собере, может, пальпотод, серекъялод. Но соин ик со сярысь ум малпаське бере, но одно ик тодыны кулэ, котькуд стресс кӧня ке но вакчиятэ асьмелэсь улонмес. Соин ик учке ай, асьмелэн тӥни бабушъёсмы, пересь атайёсмы, соос тросгес уло. Мон малпасько, асьмеос ум но быгатэ-а, мар-а сомында улыны. Соос та улон шоры пальпотыса, серекъяса учкемын, о ведь, мар соос понна стресс. Война со стресс, о ведь, а война ӧвӧл ке, нянь вань ке, тыл вань ке коркан, нылпиосыд уг висё ке, тынад стрессэд но ӧвӧл, о ведь. Вот соос озьы быгато улыны тани, шумпотыны, ой, Инмаре, тани туннэ султӥ но туж умой, султӥ но ачим бакчае потыны быгатӥ. Соин ик соослэн стрессы ӧжытгес, но соос кема уло. Нош асьмеос тӥни весь шокын улыса, но шоклэн мар-о, кык арня ул ай шокын, и мар луод, но кулод. Но соин ик тӥни психологъёслэн учанъёссы верало, куке пе ныл-а, пи-а, пичи-а, бадӟым-а, туж переживатьтэ мамез, анаез сое тышкаськиз-а, кусыпъёссы умоесь ӧвӧл шуыса, 15 минут улонэз быре. 15 минут. А нош солэн яратоно адямиез ке, о ведь, отын и 17 но луоз. Ну вот учке ай, а нош покчи нылпиосты нош ик садике нуо нырысьсэ, о ведь, соос анаезытэк кылё нырысьсэ, оло кин кие куштыса, отын соослэн озьы ик стресс ук. Вот кызьы ке но соослэн, конечно, стресс гинэ ӧвӧл ни дыр, соослэн кыӵе ке но шоковой, о ведь, состояниезы. То есть золгес, кужмогес стресс. Конечно, соин ик соосты тӥни дасяно, соосты быдэс нуналлы сразу уг кельто, о ведь, мед солы кельшоз, мед со дышоз отчы мыныны шуыса. Школае мыно, куд-ог нылпиослэн тоже шоксы но, дышетӥсьёслэн но 1 сентября, 1-тӥ сентябре шокмы милям луэ. Ми дышим тӥни нылпиостэк улыны, ужанэ лыктӥськод но шок, пичи ке но шок, вот со шок. Нош арлыдо муртъёс сярысь верано ке, тани асьмеос туж яратӥськом шумпотон дыръя но, о ведь, мар ке тани стрессъёс вуыку но, суй-пыд юскиськыку но, поттыны ӝӧк вылэ но чарка лэзьыны. Вот со зэмзэ юрттыны быгатэ-а сыӵе амал? Но со уз быгаты юрттыны, о ведь, асьмелы потэ юрттэ шуыса. Но 1 минутлы со юрттоз, 2 минутлы. Но собере организм куре ини, мыным стопка уг тырмы, вай ай мыным кык стопка. Собере куинь стопка, табере бутылкадэ пукты ай, а мон учко, организм шуэ, яралоз-а мыным, уз-а. Но тӥни стрессысь потыны быгатэ юымтэ адями гинэ. Юысь адями стрессысь уг поты, со, со эшшо мурегес донгедрасэ, воксё депрессие шеде ини, о ведь, уг но вала со шедиз шуыса. Соку мынам юанэ, тани каръёсын, бадӟым каръёсын улӥсь адямиослы уката ик секыт, отын тани шуисько ук, трамвайысен кутскыса ни, ужен йылпумъяса, мар-а, стресс но стресс, нуналмысь нуналлы. Кин ке но дышемын нунал пумын вот чапак тани тазьы стрессэ куштыны, кызьы, ну, кызьы верад. Ну, кызьы вераз Светлана. Светалэн стресс луиз. Мон шокын, Света. Бутылка пуктом-а? Вот со али учке. Ну вот, мон шуисько вал, Америкаын кыӵе ке но ваньмыз таблеткаос сиё, шуо, кыӵе ке но. Кызьы стрессъёслэсь, антидепрессантъёс. Кызьы стрессъёслэсь асьмелы утиськыны? Асьмеос тани, асьме кунамы юон. Яке кызьы луэ на стрессъёслэсь мозмытӥськыны, капчиятскыны нунал пумын? Ну, Света али тани туж умой шуиз, мон пе со ӧвӧл. Кошкы, кошкы мон дорысь стресс. О ведь, но мон тани адӟисько но, малпасько но, а нырысьсэ малпай но, собере адӟыны кутски. Асьмеос туж утчаськом со стрессъёсты. Асьмеос тӥни сыӵе дась ини стрессъёсты пырны, пумитаны но со стрессэ пырны дасесь тӥни. Возьмаськом ни со. Конечно, возьмаськом. Асьме шоры тӥни пальпотыса учко ке, мар-о асьмелэн, мар ке умой-а, мынам ӧвӧл-а, мар-а, мар тон учкиськод, ведь, мар-о шузи кадь шумпотыса, мар-о мынам татын тани стрессэ, а тон пальпотыса мон шоры учкиськод. А пальпотыны бы асьмелы, о ведь, асьмелы но умойгес луысал, со адямилы но умойгес луысал. Тӥни ӟыгыръяськыны асьмеос ум яратӥське. Нош адямилы тӥни 12 пол ӟыгыръяськыны адямиосын кулэ нуналлы. Асьмеос кинэ ӟыгыръяськом? Уз валалэ ук. Вот туж кышкаськом. Кинлэн но туж трос стрессэз луэ, кин туж кышка, мар-о адямиос малпалозы. Кызьы соос мон шоры учкозы. Так адямиос асьмемыз уг но адӟо. Мон шуко, не обольщайтесь, некин но асьмемыз уг адӟы. Главное, асьмеос адӟиськом, конечно. Нош куке тӥ тани тазьы киостэс кариськоды, мукет адямилэн подсознательно озьы ик каремез потэ. Соин ик чупамез но потэ, ӟыгыръямез но потэ, но аслыз ачиз со уг сёты сое лэсьтыны, но сётыны кулэ. Ну, вань ук адямиос, кудъёсыз уг ярато йӧткылэмзэс ик кинлэсь ке бордазы, но ӟыгыртэм сярысь уг вераськы. Сыӵе адямиосты асьмеос тодӥськом, о ведь, сыӵе адямиос трос ӧвӧл. Соос мае ке мукетсэ, дыр, ярато. Но нылпидэ, карттэ, ужась коллегаостэ малы ӟыгыръяны уг яра? Кулэ, мон малпасько, обязательно ӟыгыръяськыны. Коллегаос сярысь малпасько, но гес ик, дыр. Лэзёно ик-а меда матэ сокем, ведь коллегаез ӵош ужась эшез. Нош нуналлэн вакытъёс сярысь кызьы ке, ну, нимысьтыз-а, мар-а шуом, висъяны, пусйыны луэ, Ольга Алексеевна, тани шуо, сӥзьыл, тулыс, о ведь, сыӵе лэчытонъёс луо, висёнъёслэн но, стрессъёсысь но потаны, сыӵе потыны шуггес, шуо, арлэн со вакытъёсаз. Нунал сярысь верано ке, ӵукна, нуназе, ӝыт, вань-а сыӵе секыт вакытъёс? Стрессъёс асьмемыз возьмало котьку. Ӵукна но, обедэ но, дась гинэ солы луыны кулэ. Дась гинэ кулэ луыны. Но тани мон малпасько, куке уж бере адями уг вала со стрессын шуыса, о ведь, бызьылыса ветлэ, даже кин ке шоры учкиськод но, со кыӵе ке но бызьылэ ини, нервно со бызьылэ. А весь со солы потэ, со ужаса бызьылэ. О ведь, солэн дугдэмез уг луы, сыӵе адямиосты дугдытоно. Но уж быриз, и вот со табере уг ни тоды, мар карыны. Со ассэ ачиз но уг вала. Соин ик ӝытазе стрессъёс тросгес, тросгес. Соин ик асьмеос тӥни вина но юиськом ӝытазе, о ведь, но кин ке тӥни обедэ юэ ни, со умой ӧвӧл. Кин ке ӝытазе юны кутске, кин ке бӧрдыны кутске, кин ке вань адямиосты уг яраты ини, адӟемез но соосты уг поты. Яке ваньзэ кырсьсэ семьяез вылэ куштэ. Асьмеос озьы дышемын. Учке ай, ми тӥни трамвайын бертӥськом, о ведь, асьмелы кондукторша уг кельшы, асьмеос солы номыр но ум вераське, пытьы кыле. Собере кин ке асьмелы инты ӧз сёты, пуке отын сыӵе туж йӧно пиосмурт но мыным инты ӧз дэмла, ӧз сёты. Мон опять пытьы ӧз кыле. Мон мед бы солы вераны. Инты сётӥз ке, нош ик стресс. Нош ик мыным инты сётон. Пересь, видимо, мон. Асьмеос ум быгатӥське пуксьыны. И сое нуиськом гуртамы. Как гуртамы пыриськом, сразу адӟиськом, мае стресс. Посуда миськемын ӧвӧл, о ведь, татын тӥни пыдкук интыяз ӧвӧл, ваньмыз урод, ваньмыз урод. Вот со сыӵе признак, куке тыныд потэ ваньмыз урод шуыса, со тӥ стрессын. потыны отысь кулэ. Кызьы? Но нырысь ик валаны кулэ, что мон стрессын шуса. Ку эмъяське адями, куке со вала со висись шуса, о ведь, куке со шуэ, мон висьы уг виськы, мынам ваньмыз умой, сое уд эмъя. Куке мон тани валасько, маиз ке но умой ӧвӧл, мыгыро но висе. Тӥни кусыпъёсын но тӥяськемын ини, ужын но, гуртын но, нылпиосын но тӥяськемын. И кусыпе мынам ачим асэным, шуом озьы, о ведь. Соин ик тӥ кутскиды ке, ачим виноват. Асме ачим уг валаськы, мар кулэ мыным. Ваньзэ тӥни чай но юко, созэ но лэсьтӥсько, пальпотӥсько но зеркалэ учкыса, уг юртты. Всё, со стресс ини, и тӥ мынӥськоды депрессие. Дугдыны кулэ. Соин ик валады ке, сое обязательно мыныны кулэ специалист доры. Асьмелэн ведь карамы туж трос психологической центръёс, о ведь, психологъёс, обязательно мыныны кулэ. Малы тон астэ ачид сэрттӥськод, пертчиськод, куке адямиос вань, кудъёсыз сое тынэсьтыд умойгес лэсьтозы, тыныд туж трос валэктозы. Собере кидэ миськыны, ымнырдэ миськыны, ваннае пыраны, душын сылыны, о ведь, но тӥледлы нырысьсэ потэ, мон пе тани 2 час ини сылӥсько со душын, ву бызе но бызе. А мыным уродгес но уродгес луэ, адямилы потэ 2 час, со сылӥз отын 2 минут. 2 минут. Чиданы кулэ ук, о ведь, ну, куке тон валаськод, со тыныд кулэ шуса. А сюлэмын сыӵе керӟег, а? И кытчы ке но уд тодӥськы, мар карыны зэмзэ но. А куке тӥни аутотренингъёс вань но, о ведь, тӥни обязательно кылзӥськыны кулэ Бах, Бетховен, вальсъёссэ Штрауслэсь. Со испытанной со ини, обязательно юрттэ, но адямиос мар каро. Тӥни пуксё, тани тазьы кнопка вылэ зыбо. Ой, ку ини со быроз. И возьмало, тани 5 минут пукисько ини, номыр но, некытын но уг воштӥськы, мар со сыӵе. Но ведь 5 минутэн номырен уд вошты, о ведь, тани тазьы выдыны кулэ, синдэ кыньыны, умой-умой кыӵе ке картинкаосты адӟыны синмад. А если тон аслэсьтыд кыӵе ке урод картинкаосты адӟиськод, конечно, Шопен отын виноват ӧвӧл. Нош со вискын, куке тон гань-гань кариськид, дорад бызьыса пиед лыктэ но шуэ: «Мама, вот мыным таӵе шудон лэсьтоно вал, айда монэным шудом». А нош нылыд шуэ: «Мама, милям сыӵе нуналмы туннэ вал». Вот и мадьыны со кутске, мар сое сюлмаськытэ. Ярам, мадьы ке ай. Мама, милемлы 10 сюрс кулэ отчы, сюрс манет кулэ татчы. Озьы, озьы. Соиз но вань. Тынад кисыед буш. Учке ай, кызьы тӥляд йырвизьды ужа. Ой, тӥ утчаськоды, кызьы бы, кызьы мозмытскытэк, ну, стresслэсь. А вот кызьы ужаны, асьмеос дась ӧвӧл на. Но куке тӥ тӥни сое, конечно, арлы огпол ке тӥ озьы выдӥды и Бетховенэз кылзӥськиськоды, стресс луоз тӥляд семьяослэн. Со мар со висьыны-а кутскиз, мар со луиз, ой, соос уз но тӥсьтэ тӥ доры лыктыны. Но куке со тӥляд система, и нылпиды картты тодэ. Али тани мамалэн со 10 минутэз но, со мамалэн, мама доры лыктыны уг яра, юаны солэсь номыр но уг яра, со система, ой, ведь уз но лыктэ, уз но юалэ. Соос валалозы, куке со Бетховенэз кылзӥз, куке со тазьы тани кыллиз, солэсь 10 сюрс но можно курыны. Дневниктэ но можно сётыны. Кытын кыке но луоно ваш вань. Со ини синъёссэ усьтоз но, адекватной адями луоз. Со шокысь потоз. Ольга Алексеевна, туж бадӟым тау луэ, тӥни та темамылэн воксё пумыз но ӧвӧл кадь вераськыны. Малпасько, азьланяз но ӧтимы ке, капчи мылкыдын стресс басьтытэк лыктэ ми доры. Мыньыса, пальпотыса. Пальпотыса, ӟыгыръяськыса, мон лыкто. Туж бадӟым тау та дуно, кулэ, пайдаё дэмланъёсты понна. Тӥледлы но тау. Стрессъёслэсь мозмытскыны мугъёс ӧжытгес мед луозы. Мед. Мон соглаш. Мед луозы. Сюлмаськонъёсын улэ та нуналъёсы Россиысь дано артистка Галина Платонова. 22-тӥ тулыспалэ Ижкарысь кун филармониын ортчоз солэн юбилеезлы сӥзем концертэз. Учкыса, мар кышканэз кадь: аслаз вордӥськем юртэз, аслаз, шуыны луоз, аслаз ужан сценаез. Озьы ке но, сюлмаськонъёсыз, малпаськонъёсыз Галина Иосифовналэн тырмыт, алигес кожай дораз. Ну, просто кырӟантэк улонме ноку но ӧй малпа. Вот кӧня асме тодӥсько ини, витетӥ, ньылетӥ арысен, арес дыръям. Весь нырысь анай-атай дорын кырӟам, собере нырысетӥ классэ мынӥ но, отын ведь кырӟанъя урокъёс вал, отын дышетӥсьёс чаклало ни, всё, Галина кырӟалоз, сое кырӟалоз, солы сётоно, озьы куарез. И мон школае пока ӧй ке, мон котькуд, так, Гали, кырӟаськод отын, Гали, тон кырӟаськод татын, мынэсьтым юась ӧй вала, мон согласна вал, но мон весь кырӟасько, и кыӵе гинэ смотръёс вал, ваньмыз со смотръёсын мон вал, что школьной самодеятельностьын, что мукет самодеятельностьын, весь монэ клубе ӧтчало вал, одӥг ке но, кык ке но кырӟан, нош мынам атае: мар со кырӟан луоз ини? Ведь алгебраен дышетоно урокез, физика, химия, вот самый главный предметъёс. Ну, быгатысал, наверно, химия но, физика но, геометрия, алгебра. Мон, кызьы мон музыкальный училищеын дышетскыкум, милям гармониен но сольфеджиен дышетӥсьмы шуиз, али улонысь кошкем, лэся, ӟеч мед луоз, Леонид Сергеевич. Со шуиз вал: Галялэн, пе, тросгес пушказ математика, чем музыка. Со мон, пе, адӟисько, со кырӟакуз но, пе, адӟиське, солэн мугорыз, пе, мае ке но лыдӟе, ну, четверти, три четверти, четыре четверти. Мон туж обязательно, мон туртӥсько нокинэ но кызьы ке но медад подвести кар кадь, верад ке, лэсьтыны кулэ, чтобы кылыд но ужед медаз люкиськелэ. Соин туртӥсько озьы. Может, Анатолий Алексеевичлэн но кыӵе ке но влияниез мыным кылиз, потому что со дырыз дыръя лыктэ вал, со часлэсь али, часлэсь али лыктоз вал. Шуоз вал, тани 11 часын кыӵе ке но мероприятие или кыӵе ке но концертэ потон, со вуоз ини мусно ӝыныосын или 10-эн. Куинь аресысен мон анай-атаеным ӵош ветлӥ гастрольёсы, соин ик мынам туж трос суредъёсы син азям, туж трос суредъёсы, ку мон сылӥсько кулиса сьӧрын, возьмасько, ку ини быроз концерт, ку мон уже быгато сцена вылэ потыны, соин ик, ну, кыӵе суред, котьку анай вал туж чебер, туж ено, котьку мон со шоры учки, синмаськыса, пичи дырысеным ик мон адӟи, кызьы сое ярато адямиос, кызьы калык концерт бере со доры, кызьы шуод, лыктэ, лыктэ, мар ке но кузьма, соин ик котьку но синмаськыса учки, со котьку но мыным вал пример для подражания. Вот я бы вообще представил бы её к ордену «Заслуги перед Отечеством» третьей степени. Да. Почему третьей? Ну, потому что там вторая, первая, там уже с риском для жизни идёт. Чуть не боевые ордена. Вот. Начинает с третьей степени в начале. Вот. В высшей степени надёжная артистка. Несмотря на непогоду, на дальние выезды, несмотря на эпидемии гриппа и прочее, вот, Галина Иосифовна всегда как солдат, как хороший солдат, всегда готова. Мынам атае шуэ вал. Котьку сыӵе веськрес-а, мар-а шуод, или кыӵе ке но Ну, лобаса кадь ветлӥсько вал. Гаря пе вӧзтӥм ортче ке, гуртын гужем уката но уж трос, милям отын летний комнатаез удмурт сямен куала шуо, гурт, корка пыроно, куала бызёно, и если мон артэ пе тупасько ке гален, воздух пе монэ просто дэремме пе даже ӝутыса кошке кадь, озьы пе лобаса ветлэ. Со, сое мыным озьы ушъяса вераз вал. Чырткем вал, я. Чырткем, мон лобаса ветлӥсько вал. Мон лобаса, нуналаз мон, наверно, ночик пӧясьтэк 100 ужез но 100-лэсь но трос лэсьтыса вуттӥсько вал. Мынам сыӵе мылкыды, али мынам егитъёсы сое сӥземе потэ, аслам нылы но. Ми котьку малы ке но, ми бадӟым семья вал, кык мынам агае, выны, тани кык сузэре ещё, вить кузя. И ми котьку ужысь бертыкуз анаймылы обязательно кыӵе ке но сюрприз. Или кызьы ке но мар ке но выжъёсты миськоно, или мар ке но порядок лэсьтоно, или мисьтаськоно, со лыктӥз ке, вуиз ке, корка пыриз ке, мед паймоз. Ой, нылъёсы, тӥ озьы лэсьтӥды-а, тазьы лэсьтӥды-а, кыӵе тӥ молодцы, кыӵе тӥ мынам мусой, вот тӥни озьы возьмасько, и со кылъёс шедьтэ вал. Туж лякыт сямо. Анай кадь ик ми со доры весь лыктӥськом, кыӵе ке но шуг-секытъёс луо ке. Со милемлы совет сётэ. Кенеш сётэ. Кенеш сётэ, о. Со вань егит нылъёсмес огкадь яратэ, нылзэ выделять уг кары. Котькыӵе учыръёслы улон, но егитъёс, конечно, ваньзэ валало, пока азязы вань сыӵе адямиос, кудъёслэсь дышетскыны луэ, кудъёслэсь басьтыны марзэс ке луэ, кудъёсынызы кенешыны, вераськыны луэ, со туж умой. Концертты матэктэ, о ведь, ӧжытсэ 2 килограммдэс куштӥды ини шуиськоды. Ма тужгес сюлмаськытэ, Галина Иосифовна, таӵе бадӟым ужрадъёс, пумиськонъёс азьын, марлэсь кышкаськоды? Сюлмаськытэ со ответственность туж бадӟым уже. Быгатонлык всё равно пыр, кызьы верам ини, егитъёс сямен астэ. Тросгес малпаськоно кылъёс сярысь но, кырӟан сярысь но, собере туж кышкано тазалыкет пумысен, и соин, сётэмын кадь тыныд сомында сӥё-дано нимъёс ини, тӥни сое кызьы ке но, алама медаз лу, сое оправдать кароно шуыса, соин туж бадӟым ответственность. Мон тодӥсько, асьме республикаын туж ярато арганэз, баянэз, но мон соослэсь аспӧртэмлыкгес, но куке мон доры лыкто мынам концертам, если залын пуке ке, мон тодӥсько, соос, ведь соос тодыса лыкто концертэз, отын Платонова луоз шуыса. Соин мон соосты ваньзэс, ваньзэс гажасько. Соос уже тодо, сомында ар ужаса, конечно, тодо ини, кытчы соос лыкто, кыӵе концертэ лыкто, но соос лыктӥллям но, ӟечкылало но, чапко но та артисткалы, Галиналы шуыса, конечно, мон ваньзэ соосты яратӥсько. Соос ведь уже малпаса лыктэмын, кыӵе соос, гажаса лыктэмын, малпасько. Быдэс «Шулдыр ӝыт» ансамбль пыриськоз, о ведь, та концертэ? Ваньмыз пыриськозы, ваньмыз пыриськозы, собере милям али ведь али коллективмы ӵош ветлӥськом, тани Геннадий Николаевич Ганьков но, Анна Плотникова но, ми одӥг «Шулдыр ӝытэ» пыриськиськом. Таӵе секретмес уже вералом, мон 22-тӥ феврале кырӟало таӵе кырӟан, кудӥз луоз сӥземын мынам анаелы. Со туж, со ӟуч кырӟан, со ӟуч кырӟан, но со туж сюлме пырымон. Озьы ик ми анаеным ӵош кырӟаськом дуэт, со нимаське «Анаелы», со удмурт кырӟан, туж со озьы ик сюлме пырись кырӟан. Ми сое, кызьы шуод, со сыӵе аслаз анаелы, мон сӥзисько солы. Тодӥсько, тон монэ уй-нунал малпаськод, тодӥсько, котькуд ӝыт туж кема витиськод. Шӧдӥсько мынэсьтым чидантэм мӧзмиськод, валасько, тон монтэк туж секыт улӥськод. Галина Платонова вите учкисьёссэ 22-тӥ тулыспалэ Удмурт кун филармониын. Ӵошен шулдыргес ортче юбилей, эшъёсын эшшо но капчигес но, шулдыргес но дыр, малпасько. Отын стресс сярысь вунэтоз ни со. Озьы. Александр Бекузинлы но капчи, солэн стресс луэ ке, со соку ик вотэсаз пыре интернетэ, но отысь мылкыдъёссэ буйгатӥсь тунсыко материалъёс шедьтэ, но тӥни сюлмыз буйга. Интернет вотэс но Александр Бекузин азьланьто возьматонмес. Ӟечбуресь! Туннэ нош ик арня, нош ик дыр вуиз интернетысь ивортонъёсын тодматскыны. Нырысетӥез но валтӥсез — со Челябинскысь метеорит. Вань интернет со сярысь вераське, кин ке серемес веранъёсты но люканы кутскем ини. Кылсярысь, Челябинскын улӥсьёс сыӵе чуртэсь но сэзесь, соослэн ӵукна будильниксы шудэм интые метеорит усе. Яке Челябинске дуннепумез вайиз Почта России. Кышкыт, но со дыре ик туж шулдыр калыклы. Мукет кунын озьы луысал ке, малпасько, таӵе учырез серекъяса ик ӧй улысалзы. Капчи мылкыдын но серекъяны яратаменыз ик висъяське Россиын улӥсь калыкмы. Нош али выжом удмурт калык вылэ, кутском крезьгур удыс бордысен. Мон понна таиз арня ӵоже усьтон — со Петя Пушкин. Учке, кызьы 9 аресъем Алнашысь пияш арганзэ кыска, калыкез шулдыртэ. Мон ачим гинэ ог 10 пол учки дыр, синмаськымон, малы Петя али уг кырӟа, ведь со зэмос кизили луысал, кылсярысь, Коля Анисимов кадь. Сое гажало, ярато, кылзо, мӧзмо. Но поклонникъёссэ Коля таяз арня вискын бӧрдытӥз ик. Со тани одӥг гожтэм чуреныз вань нылъёслэсь сюлэмзэ чигиз. Шедьтӥ пе аслым яратон. Петя Пушкин быгатысал, кылсярысь, Марина Галичанинаен ӵош кырӟанъёсын альбом поттыны, но кылдымтэ шӧдске. Петя интые Марина Галичанинаен поттэ выль альбом Дмитрий Загребин. Яркыт кизилиен ӝуатскыны ӧдъя Дэбесысь пияш Иван Котельников. Выль кырӟан дась. Пумиталэ, кылзэ, яратэ. Сӥзиськом Ванялы кизилиез, Челябинск вадьсын метеорит кадь пуштыса медам кысы. Чебер нылаше, кызьы о нимыд, шорад учкыса ик вераме потэ тыныд. Чебер нылаше, вай мыным кидэ, та улонэтӥ мынам ӵоше. Нош али учкыны ӵектӥсько егитъёсты, пиналъёсты. Видео вужгес ни ке но, оскисько, тӥледлы кельшоз. Пумиталэ Татарстанысь удмурт рэпер Василь. Мон соосты пумитае нырысьсэ садикын, ми соку вал на пичиесь, ӧм тодӥське вал на улонлэсь ми сектытсэ но дунъетсэ. Отын кутским ми шудыны, куд-ог дыръя дамлашыны, нош собере пумиськыны. Ӧчем потӥм школае, визьнод-тодом валам люкан, азьлань вамыш капчи мед луоз шуса, и ог-огмес тросгес тодом понна. Тӥни озьыен пичиысен кылзыныръя, братва. Удмурт рэп мӧзмыт шуыса малпады ке, учке на Можга ёросысь Санко батырез. Шундыкар лагерь, тон понна но тон сярысь, Санко батырлэсь. Мон кырӟасько ваньзылы татын та сценаын, пиналъёслы, бадӟымъёслы та кырӟанэз. Тани нылпиос Шундыкарын, мылкыдзы ни инбамын, дышетскыны соос мыно, трос тодон-валан басьто, пиналъёс шумпото, ӧнерчиос сьӧры ворто, йоу! Вуоно арняе, 21-тӥ тулыспалэ, анай кыллэн нуналэз. Али номыр выльзэ уг вера ке но, яратэ, гажалэ анай кылдэс. Кин ляб тодэ удмурт кылэз, дышетэ, нош юрттоз тӥледлы «Удмуртский каждый день» нимо проект. Таин мынам ваньмыз. Мукет тунсыко зэмос ивортонъёсты но соос котыртӥ вераськонъёсты шедьтоды ни асьтэос. Эшъяське интернетэн но туала улонэн. Ӟеч луэ. Сюлмаськонъёсты шумпотон гинэ мед ваёзы асьтэлы но, котырысь адямиостылы но. Капчи мылкыдын кутске котькуд ужды борды. Мон, Светлана Кибердина, сӥзисько ваньзэ умойзэ гинэ. Вуоно пумиськытозь. Мон, Светлана Белых, капчиен люкиськисько туннэ тӥледын. Угось нош ик арня-нунал вуоз, озьыен, выльысь пумиськытозямы кема ик ӧз кыльы ни, арня гинэ. Мон, Светлана Пикулева, шуисько: ӟеч луэ но ӟеч улэ. Пыралэ дорамы куное, чай юом, кенешом, пуком, вераськом, кырӟаса но оло лэзём. Вуоно пумиськытозь.